184, 184. Ithumwui Khristali khorumlu, ringlakha ameili sochingsa, ameiwui mingli tekmateira, vāshimānda solu. Ishāvāshaiwui solu, kazingila ameili sora, khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. Atungshongwui raola soranu, pameiwui ringkaphā pam chili, miyur saikora rāzangserra, ameili khorumsa. Ishāvāshaiwui solu, kazingila ameili sora, khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. Prohona moreili haira, ameiwui manglā chi zangpamda, ithumna na chili shapra, ameili khorumsa. Ishāvāshaiwui solu, kazingila ameili sora, khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. On sāla. Thik teo chuimei kane. Tao teo chuimei sila hi. Teo chuimei se. Okay, okay. Haptawui alungli ringphāmeikap kaji atam akha chiya, hikathā atam hi lāka. Ithum pung akhamang sālala, Varivarali khorumkhavai mi akhamang, shimkhur akhamang maningla, ithum miphu shimkhur kachungkhana seihā kasā eina khangarān eina, atam hi chālāk eina hithāda rāngarumching kaji hi, iwui ninglila hili pastor akha sāda lecture sākha atam hi honlāka, tension la lei, excite la sālāk kajina. Kha mataimeikharda iwui ningli ringphālāk kahai akha chiya, iwui kala hili leida khalei ithumwui kaphaning kahon hi langmeilaga, ngasotnao kachungkhana Delhi li runo, apam khangateili runo, mataimeida seihā sālaga kahonla khalei kaji hi ringphāna kho. Mrs Bernice, Shillong li leida khaleiya, Philangam, Joypur li leida khaleiya, atim, Doctor Matthias wui apreiva Ukhrulli, nathumli ngayurlaga, ngasotnao kachungkhana hithāda ithumwui service regular sālāk eina rākazang mang maningla, lecture hi nganālaga, nganākakhuiwui feedback hi nathumna mi kaji hi, nathumwui ningli kayākha eina tangda vāshungda phaptākhala matheimana. Kha iwui vangva pastor akha sāda hina katom khami kaji hi haklāk eina katom mi kachangkhat kaji kho. Achula nathum kaikhava service mahaophokranglakha ngaraihaira kho kaji chi arui ipreivawui phone eina hāngrāluida lei da hānga. Kayākha ringphā do, Varivarawui tuili rāzanglaga thaida khalei mi, kala Varivarawui khamashunga tui chi phaptāngai mi, ithumwui society li chungda leilakha eina tangda Varivarawui sokhami chi mataisangda khaleina. Achu ngashun atam hili ina ithumbingli Vareshi akha sāda ithum kachivawui mirinli atam akhali chi maningakha khangatei akhali challenge ngaraichāda leiser kaji khamataiya akha chiya khikhala jiakha, kaphā mi akhana kaphā ningrin eina kaphā ot sāngailaga idea kaphā hi khuikashok chitharan, Varivarana khamong masomila, Shungkham kahai kaji hi mi kachungkhawui vang disappoint sālāk kajina. Bible li, Old Testament li mathālāk kahaiya khararchan akha, kala thāda important sālāk kahai khararchan akha chiya, ithumna 2 Samuel wui chapter 7 chili, aja ithumna verse 1 eina 11 chi eina tangda tamngarumra. Khanao Sunday li chiwui mathang katā chi tamngarumluishitra. Kha hili matailāk eina Varivarana kapangkhui kahaiya David hina, awunga hina, ana awui ningli idea khamathā akha hi katharan rāzangkhala jiakha, hili Samuel hili kahāng pava, "After the king was settled in his palace, and the Lord had given him rest from all his enemies around him." Yangkashibingna kuinamlaga khaleiya apam chili, Varivarana ali settle sāngasaklaga ngasām ngasak kahai thili, awui ningli idea khamathā akha rāzanghaowa jida. Hiwui idea hi ana implement sākhavai kasā atamli, Varivarana khamong masomila, khamong shungmi kahai kajipa hi ithumna hili kapākha kathei samphang kajina. Khisāda David awungana khamathā ot sāki kaji hili, Varivarana khamathā ningrinna da theilaga khamong shungmihaokhala kajipa hili mi kachungkhana kapilaga ngaphatta. Hiwui vangda leira, hiwui vangda leira, Davidwui ningli ning makatongra, selfish kasāra, apong ngatei ngateida eina. Bible nava Davidna chukmachuda khalei idea chi negative na kajipa chiya mahānglākmana. Kha Varivarana awui ningkachāng chi khamong masomithumana kajipa chiya ithumna kathei samphang. Ithumwui mirinli Varivarana ithumli ningli kasāsangmilaga chānjamwuina. Nana, ya, i Varivarawui ming tekmateikhavai hikathā otpam hi sāngai. I Varivarawui ming tekmateikhavai vang i shimkhur semkāngai. Varivarawui mingli awui wungram mataisangkhavai i nao ngavāngai. Hikathā otpam hili i pamngai. Ithumwui ningli khamathā ning eina Varivarawui ming tekmateikhavai vang chukmachulaga Varivarana khamong shungmi kahaiya, maungshung khangasak kaji hi marakhali ithumwui vangla ningli chukkakharu kala kathāhaokhala chang, iwuili khangazan leihaola, khayon leihaola, khavāt leihaola da chukkhamachuda ngavā kajida. Kha ithum Varivarawui naongarā sāda, Jishu Khristali zangkahai mi sāda, Varivarana hokhui kahaiya David chila Varivarawui nao akha sāda, Davidna hili ngahānkāda khalei kaji hi mathālāka kajina. Ithum katongana tamkhui kapai kaji hi. Chieina hili lairik kakapi kachungkhana hilapai, hilapai kajipa chi, ina kaphaningli, chipa chili mayangvāla, kha Bible na khi hāngkhala kajipa chi ithum yangngarumsa. Hili Davidna rai sālaga ngasāmkakhui atam kajipava, raiva kupser machirang kho. Chapter 8, chapter 10 chili kākha, a rai kachungkha sāvālui kajina. Ara Davidwui mirinli ana chukmachuda khalei hi, concern hi mashunglāk kajina. Awui ningli khalei concern hi mashunglāk mathālāk kajina. Hiwui chapter 5 hili kapā tharan, Hiramwui awunga hina David hili cedarwui thingla mi, chek sākhavai mila mi, awui lok thāda beambing chila, carpenter bingla, katonga milaga Davidwui palace hi ana semkhuimi kajida. Davidwui palace li ana pamlaga, awui ceiling chili yangkālaga, tekmateilāk eina sākahai shim hili ana pamlaga, mathālāk kahai concern akha rāda, yo, iwui shim hiyākha mathāda, Varivarana hiyākha somilaga ili ngayailāk eina okthui ngasakhaira. Kha Varivarawui shimva kachon shim eina sāda lei. Varivarawui ningkhami oko chiya kachon shimli haida lei. Chiwui vang eina, ya Varivarana ili somi kahai eina, ili sokhami chieina ina Varivarawui vang invest kasā hi khayang tharan proportionate masāmana kajipa hi Davidwui ningli mashunglāk kahai concern chi rā kajina. Awui khalattawui shim pamkhavaiva comfortable sā kaji. Awui kharing kharakva ngavenglāk kahai. Kha Varivarawui otram ngathakhavai, Varivarawui shim sākhavai kaji shong chiya, A kachungkha invest masārangthu kathā, ana hiwui ning hi phaningshoka jite. Davidwui ning hi, ithum Vareshinaobinglila, ma-Vareshi chi mahāngrarsu chang, leingasakngailāk kajine. Aja Varivarana na hili ana somikahaiya nao akhanei da mina machutda leide. Na khalattana nawui shimkhurnala shānkhuilaga, ya, i khipālākkhala se. Varivarana ili hiyākha somilaga, yaokahom eina aja awunga sāngasaklaga, awunga sāngaseng senglala, yangkashibingna kuinam kahaiwui einala ana ngākmilaga, hithāda ngasāmkhui kahai tharan, ina Varivara vang kathāda invest sāda leikhala kajipa chi, ithumwui church member bing, Varivarana somikahai ithum katongalila, nawui talent lila, nawui atamlila, nawui lanlila, Varivarana khami phaninglaga, Varivarana sokhami eina, nana Varivarali sheba kasā chi proportionate masāda lei do, chipa chi chukmajung sāngailāk kajina. Chieina David awungana arui phaningda khalei hi, Varivarawui kaphaningla kaphaninglākda hi, Nehemiah longwui atamli, marān Haggai longna Israelnaobingli kahāng chi, ya, nathumwui ning chi chukmajulu sai, nathumwui apong chi munlāk eina chukmajuluishitlu. Nathumna sāda khalei hi mashungla, nathumwui priority hi mashungla, nathumna khiwui vang eina Varivarawui otram ngathāki kaji, Varivarawui shim sākāki kaji hiya atam leifuiya da phaninglaga, nawui shimva, arui Davidwuili kahāng thāda, cedar eina ceiling sanglaga pamda khalei chiya, hei chukmajulu. Ngalang chālāk eina ot sālaga, ngavailaga chālaga leida khaleibing, khalum maleilaga tho makhaleibing, ngaransang mamānlaga shaphaira kaji, iwui shaphaira kaji khipāna hāng do. Laga marak khaliya, ngayan kahaiya, akhurli longchu thui kahaiya, kachip kahaiya lan thāda. Chiwui vang eina priority, Varivara chili priority khami kajipa hiya, Davidwui concern hi mathāva mathālāk kachang kajite. Ana hili chukmajulaga Varivarawui vang temple sāra kaji hi khamashunga goal lāk kasai. Mei apong akhali aja ithumbingna, ya, Vareshi akha sālaga ithum church kahak hak semlaga chili ngahānngaroklaga, da marak khali, henna ye chungna tinge, chek china lākla, Varivarana chikathā chek shimli pamla, cement mari chili pamla, Varivara ithum wuklungli pamma da marak khali ithumwui context li kahāng ngavai, kha chi khili kahāng khala jiakha, marak khali ithumna sākāda khalei shim hi eina, Varivarana sāngasakngai primary duty pa chi, mission wui ot hi yangakha, ngateihang kajila. Kha Varivarana awui Vareshim hi sākāngasakngai kajipa chiya, naoda Solomonna sākākahaiwui thilila kathei samphangte. Solomonwui shim hi, temple hi sākupkahai tharan, chiwui dedication atam chiliya, Varivarawui tekhamatei chi, church wui atung chili rālaga, Varivarawui ningyāng khaung chi phongshoklāk kajine. Kha hiwui Davidna chukmajuda khalei goal hi mathālāk sālala, Davidli masāngasak kajino. Ili nana shim sāmira jila, lamhāngli zatlaga iwui vang shim sāmikhavai ina pola, iya kachon shimli mang pamrāshumde. Kha ana hāngda khalei pava, nana masāmara, mi khangateina sāra kajine. Davidna masāmara kaji, mamashung kaji maningmane. Kha sāki kajipa chi Davidna masāmara kajine. Awui naomayarana sāra kajine. Awui wuklung hi kayākha thardo, kayākha mashungdo jiakha, First King chapter 8 wui 18 chili ithumna kapā chitharan, Solomonna avāvawui maramli, awui temple chi sākupkahai thili hithāda hāngde. But the Lord said to my father David, "Because it was in your heart to build a temple for my name, you did well to have this in your heart." Nawui wuklungli, nana hi sāra da chukmaja chiya, mashunglāka, phālāk kahaine. Awui ulterior motive maleimane. Ithumna sāda khalei iwui aming sākhuike, iwui aming yeksangke, kachiwui sarukla mazanglākmane. Davidva kachangkhat Varivarali ningshilaga, awui sākhami chi shānkhuilaga, Varivara chili khayāshida, ali somikahai Varivara chili khokharumwui azak sāda, Varivara, nana khami idea hina, i nawui otram ngathāke kaji kapone. Laga hiwui atam chili, awui chukmaja chi, ana amang ningkhān khān eina masāmane. Kha ana khipāli ngasan jikhala kha, Nathan marānli ngasanda, Varivarali ngasunlaga leida khalei Nathan chili Davidna hokhuilaga hānga, sei iwui ningli hikathā akha rāzangda lei. Ina chukmajalaga iwui mirin hiya sokhamiya mirinlāka. Laga Varivarana somi kahai yākha, iya ali otram mangatharange. Da i Varivarawui vang shim akha khorumkhavai sāngai tharan, Nathanna ali khi hāng do, sākhalailu. Nawui ningda khalei chi sālu jihaoda. Kha matakhak eina ngayā shong hi Davidwui vangla Varivarana rālaga Nathanli, Nathan, iwui rao Davidli hānglu. Ali ina yaohomphung eina hokhui kajina. Laga aja ali ina awunga sākhangasakna. Ina ali ngayur chatmisona. Kha shim hi ana masāmara kaji chi ali hānglu kaji Nathan eina matakhak jida. Maramva purpose pa hi mathālāka. Ningrin hila mathālāka. Goal chila mashunglāka. Awui concern chila mashunglāka. Kha Varivarana nge masālu da khamong shungkahai kaji hi ningli pukhangpala pailāk. Athang ina hāng thāda, nawui mirinli chi pipami. Ishiwui home missionary Jimmy hi Varena mayāsāni kaja ava Navy li zangngaida leisai. Aja home missionary sāthuihaida. Western Seminary li iwui ojā sākasā Carl Laney hi millionaire sālaga Varivarali otram ngathāda Portland University li business li major sālaga kuphaira sākasā. Laga seminary li thāda mina makathei thāda chili Bible ojā ungsāthuikahai. Ina phaninglaga ami Guy Michael hi shim mapānngai jida. Kha Varivarana shim mapānngasakla zingkum 80 lāng hi single eina haimihaoda. Ita Scudder hi zingkum 90 lāng. Aja India li leida khalei aming zatmeikap chi Vellore wui hospital haophok khami pāva hi shim mapānla thāda chithāda pamthuikahaida. I chānjamna ina kahāng pāva. Shim kapān kaji hi maphāmala. Nao ngavālaga Varivarali kathei naoda nganao kakā hi maphāmala. Nana khanem apamli mapamla kachui apamli IAS officer sālaga kapamlaga Varivarawui mingli shākhi kasā chi maphāmala. Doctor, engineer sāda kasā chi maphāmala. Laga nana chiwui vang prepare sālaga nali masākhangasak. Iwui avā mawon sākahai zingkum 85 ana ringlaga, marānao sāda kālaga, Varivarali thaklāk eina samphanglaga, pastor sāra da kasakla pastor la sākhuilāka. Kha Varivarana ali pastor masāngasakla awunga sāngasak. Ana masāmara kajina awui phasāli rekhareklaga kazā eina confirm sālaga zingkum 50da pākha awunga sākaji. Laga ava politics li zangkaji. Nana Varivarali khamathā ningrin eina, ya Varivara, i hi sāngai, hi haophokngai da Varivarana khamong shungmikahai tharan, na Vareshi akha sāda, nawui shitkasang chiliya chang vārāyang jida. Nawui faith chili test rāsai kajina. Kha hiwui test chi matailāk eina ina apong kathum eina ithumli chāngyangki kaji hi. Khare pa hiya, na kachangkhat Varivara chili leishila kaji hi, nana ningkachāng chi khalankahai tharan question rāsā jida. Varivara hili nana kachangkhat leishiakha, Varivara vang nana otram ngathakhavai chukhamachuna chiakha, nana otram ngathalaga service miki kaji, samphangki kaji Varivara china angeda khamong shungkahai tharan, nawui leikashi mangacheiranmana. Na ali leikashi chi masuitāranmana. Kha marakhali ningserki kaji ithumbing hi, athang ina hānghai thāda, ya, i hikathā apamli pamlaga Varivara chili tekmatei ngasakngai kajina kaji chi, nana pamkhangai apam chi Varivarawui tekhamateiwui vang mang maningla, phasāwui ning eina nanala sākhuikhangai, yākhuikhangai, shāngkhuikhangai, pangshap leikhuikhangaiwui sharukla leilāk kajida. Leikashiyabing, Varivara nana sheba sāda khaleiya, nana gift Varivarali mingailaga, Varivara nali ina shim hi mingai tharan, Varivarana angei kaji tharan, Davidwui attitude chi negative sālaga mathurmada. Ya Varivara, iva nali hi mingai kajina. Kha nana hi maningmana jiakha, A da nali pamsangra, nana sālu kaji chi sāra kaji di. David awunga hili, Varivarana ali kuimareida yangshida khalei mibing hi yuiserhailaga, chiwui thili chingri kahai atam khuirākhavai vang, chingri kahaiwui atam chi Davidli prepare sāngasaka. Khipānakha Israelwui history li Davidna ngarānngasang thāda mangarānsangra sangda. Laga zingkum kachungwui thili awui naomayara Solomonna temple chi sākā atam tharanna rai maleithura. Rai khangarar atamli shim project kahak sāki sakna kajina. Kha chi Solomon awungana chukmajalaga research sāmamanlaga Ecclesiastes kathā kapikahai hi, rai atamli ni ja machukmajurarki shaida, makapirarki shaida, lairik mapārarki shaida. Kala tekmateilāk kahai temple sākā kahai kaji hi, zingkum 400 shukha nganing kajida temple hi. Hi rai atamli masāpaimana. Ana sāpaikhavai vangda, Varivarana rimeida, David thili, David, nana kasā hi maphāmana kaji maningmana. Kha nali ina kapangkhuilaga, focus sālaga sāngasakngai akha chi khikhala jiakha, Israelnaobing hili chingri kahai atam chi khuirāmilu. Yangkashibing chili maishi ngasakserhailaga, ngarumkhung kahaiva government chi khuirāmilu kaji thākhameina, David hili chiwui chance chi mamimana kajina. Nana Varivarali chānjamwuina, nana leikashinao akhali, ya, nawui leikashivali, nali ina chā akha lomingai. Aman kasak chā akha, nawui leikashipāvana, yo, khisāda lomira sai, kha nana lomira jiakha, iya chā maningchāngmana. Iwui earring khamathā ningchānga. Nana, hai, chā loki kajina, ina chā lomira kha ana, meiwo chā jilakha, iwui vangva, ina shichinki chaoda, arui aruiva, iya earring khamathāva chi ningchāngmei kho chi, ningchāngai ningchāng, ina lora chi, lora chi hairakha, chukmajuyangra. Varivara hili marak akhali, athang ina kahāng thāda, na pangshap kasinga akhava akha sāda sheba sāngailāk kajida. Kashāng akha sāda sāngai kajida. Maholāk eina, achak mathālāk eina thāda khavā khavāli mina ngahom zatlaga, nawui tui chi mina azak chi shaiki sāda yanglaga, tui chi nganāngailaga Varivarawui ming hi haksang sāngaida chukmajalaga, chiwui vang seihā kasāla, phasā kaphā vangla. Kha chānjam sāda Varivarana, nana kahaoda khalei apong china nali makhami chitharan, Varivarava ili maleishihaida. Iwuili mapung maphā leihaida. Varivarawui ngashit kahai manganingchingmihaida da ningkhamong rāshila. Nana kachangkhat Varivarali leishiakha, nana sākhangai ot china ali sheba masālala, Varivarawui leikashi kajipa chiya naniwui lungli leiphalungki jihaida. Kha ithum kachungkha hi, ina hāng chi, hithāda hāng china, mili bichar kasāla maning kho, kha thuikahai atamli, kachungkha seihāla sālaga, prepare la sāngaroklaga, mi kachungkha athumna kakhao apamli mapamla, khangatei apamli ungpam thuikahaila leikajina ve. Kha mikumowui ning eina phaninglaga, ana kahaoda khaleipa hina, ana kapam chili, kahaoda khaleipana chuimei sāda, pamda khaleipa hina nemmeida khuikahai tharan, Varivara vang chi matter masāmana. Varivarana khi ningchāngkhala jiakha, ana nali, nawui vang phaningmilaga nali sāngasakngai chili, kahāng nganālaga nana kasā kajipa chi. Kakhaneli, hithāda Varivarana kahānghai tharan, nali Varivarana chukmaja ngasakngai akha chiya, how well do you really love your neighbor or other people? Na mibingli kayākha leishikhala? Ithumna Bible li kapā chitharan, Varivarali leikashi, ningyāng tongda leikashi kaji hi number one lāk kho. Kakhaneli, nawui khongnainaoli khangateili leikashi kajipa hila khamataiya akha da. Nana sākhangai chi nana masāla mi khangateina sāthuikahai tharan, na yuishila, na khanangla? Ishiwui Delhi hili katamnao longwui president hi election kharā atamli, aming hi pansi kha mapansi khala, yaronnao khani hi ngahān, ila president sāra, ila president sāra jihaoda. Iwuili rālaga ithum khararchan sālaga, khaninili phone li sākahai thili ta se, phazāngarumsi da, ithum pamngarumlaga, iwui shimli khararchan sāsini. Ani khani ne, nani khanina ngahānthuikahai tharan, hili naoshinao katambing hi nawui group, awui group jilaga, arama Election chili akhali kapang thuihaiakha makakapangpa chiya, ningli maikashiwui ning maringkaphā eina thāda ot kasāli hapkhano vāhaila shokpaina. Nani akhana withdraw sāhaolu, ina request kasāna. Chitharan ani khanini chi, as ojā, i Varivarali seihā sā kachakchak kahaina. Ishi shimkhurlila hāngkahaina, jihao. Akhapanala, ojā, ila seihā sā kachakchak kahaina. Iya ngasotnaobingla hāngser kahaina da, khanini hi seihā sāthuithui kahaina. Da ina anili kahāngpai, phai thākha, nala seihā sāhaira, ala seihā sāhaira. Akhapa chi khipāli kapangnikhala, kapang khangayāli kapang kahai tharan, makakānapana mili kasatsanglaga, ojimna kakā kahaipa hili hapkhanolaga, ot sāshi khangasak chi masāpaimara ko, da kahāng tharan, masālākmara. Da ani khani chang, Tao Rovi chi eina kahor ngamna hi. Laga akhana kāhaoda, akha chi makāthuida. Thei makāpaili na hovāna, ya, nala prepare sā kachakchaklaga, yaruiwui otram ngathāngailāk kajina. Katamnaobingwui welfare hi nala sheba sāngailāk kajina. Kha khikhala yaruina kapanglaga, akhapa hili kapang kahaira. Chiwui vang eina, hei, nawui ningli khamakhei maleingasakalu. Kha Tangkhulwui katamnaobing, Delhili kapamwui welfare hina, athum hina mathāda reisangakha, chili nawui ringkaphā sarukla zangda lei da kākahaipa hili ningtongda katomna cho, da hohai tharan, ya ojā, mamakheilākmana. I ningtongda, ningtongda katomlākra da ina yangakha, katomlāk jida. Varivarali songaina kajila. Ithum aja Varivarana hokhui kahaiya matailāk eina Vareshinaobing hi, ina sākhangai otpam chili mi khangateinala khangapai chitharan, ithum kathi kasār einala mangachee kaji, khangateina khuithui kahai chitharan, khayon chi phorsanglaga, thāda cement tākhavai, khun tākhavai, shim shimli, group groupli kakhā ning chi sangmilaga, thāda michang khom kazat. Hi secularly mang maningmana. Kha Vareshiwui convention li, Vareshiwui association li, Vareshiwui church li, hikathā khaleiwui vang eina, ot sāda khalei chili hapkhanomilaga, nala chairman sāngaisino, nala regional secretary sāngaisino, nala secretary sāngaisini, ala sāngaisini, laga akhana sāthui kahai chitharan, ya, marakhali chukmajākha, ithum kachangkhat Varivarawui mangāli, church akhawui lungli, Varivarawui wungramwui lungli ot sākhangarumna da machukmajārar shi. Football wui team phaolāk kahai akhana, scorer china goal chi thaisang kahai tharan, back li nganingda khaleipa china shipamlaga, nurpamlaga, aningkhānali ball mamivāluimara chi, mangkhamuda. Akhana thaisang kahai tharan, khangateibingwui ringkaphā mataimeikhar shithāda, khangareobing mang maningla ayarli ashiwui team bing china nganingkālaga, phone hukshoklaga, yongvālaga, lungli khaleibingna vāngavām sānlaga, ali thāda shiren rorda khalei chi ringkaphā kaji theina. Ithumwui lungli, Varivarana mi akhali mathālāk eina shichinlaga, pamkhong kapam chi, nanala pamngai chili yanglaga yuishilaga, Varivarali masotmirumki kaji, mathānmirumki, mathānrumki kaji sharukli ya, khanganang hi create sālaga, rot khamarat khuikharā china chungmei kachangkhatta. Ithumli ning ngasarngailāk, ngasakngailāka. Na kachangkhat nana kahaoda khalei otpam chi, nawui ningli Varivarana kasat khamina, kaphāna da chukkhamaja chi, Varivarawui vang manglāka, nawui vangla zangdo. Varivarawui pāli langmeida nawui pāna chungmeihaola? Ithum hi munlāk kaji chukmajāra. Kha David va, ana masāla, khangateina sākara kajili yuikashi maleimati. Khanao haptali detail li na tamvāsa. Honda sākaki kajipa china, sāka phāmeikhavaiwui vang ana ot sāngachon kajila. Ina chang, yaruili kahāngla mahāngngaima. Kha iva khanuithotbingli chukmaja ngasakngai kajina. Chukmaja ngasakngai. Church wui Vareshi otram khangatha hili chukmaja ngasakngai. Bible tamlaga, Varivarāwui otram ngathara, Varivarāna ili hoida phaningda khalei khanuithotbing chungchung sāngailāk. Ina Tangkhul Church Delhi li ringphālāk eina Varivarāwui otram hi ngathada leilakha, hi ya ngateidala khuipai, kha kakhuila makhuingasakngaimana, kasola maningmana, khamashung kahāng hi ithumwui system prevail sāda khalei chungmachulu jina. Search committee na athumwui ngachaili mi kaikhana ili hokālaga, cho, akha shida ungluilaga MBC hili General Secretary ungsāmilu da hokakā tharan, ina A dala mahāngmana, ungra kajila maleimana. I hili ot sāda lei kathālala, ili hoi je kashā tharan, group kaikha wukkhananglāk haoda, ili phārai laga rāsāmachit chila, na maunglāklu, na ungkha ithum cooperation mamimara, nali mamayāmara kaji tākam eina, ina i taosei, ungra jila mahāngmakhuiya, ungkhangai jila maleimana. Kha khisāda nathumna hili hiyākha wukkhanang haokhala sai? Khi otpam ngapaiki kajikhala? Hiwui vang lobby sālaga, campaign sālaga, mi changkhai ngaroklaga, convention wui lungli kakhāmang, association akha eina association akha khāngarokda khalei hi aja leadership khangapaiwui zanglākta hi. Ojānala mayarānna sai, ila mayarānna sai. Ina hāngda khalei hi na phaptāi sai, i phaptāi. Na ina iwui tui khamatui maningmana, kha Varivarāwui wungram hili inina ot sāra jilaga, MLA wui election khangapai thāda, MP wui election kasā thāda, ithum khiwui vang eina Varivarāna ili kachili pamngasakngai, kali khamong somikhala kajipa chi seihā sākachaklaga machuk machula, khisāda ngahom phapha, khisādala katom phapha jikhala? Ana kākha iwui favor li nganingra, ana makākha iwui kaphaning maungshungmara kaji tākam eina, khi wungram semkāki kajikhala? David va, Varivarāna hokhuikahai David va machithāmana. Chieina khanuithotbing, nana Varivarāwui mangāli, David eina Solomon hi ara Jishuwui mangāli, Varivarā mangāli pamda leira. Kachipāna temple sākhala, kachipāna kasā masamphangmala kaji, it doesn't matter. Arui atam hiliya khi kakhalat leiluido? Ini khanina hithāda kahaolāk eina amingpāliya Varivarāwui vang, Varivarāwui vang jihailaga, ningpāliya selfish sālāk eina iwui pamkhong, iwui pheisā, iwui pangshap kaphā thāda, hi church wui lungli sai sāmathāsana, association wui lungli hi sāmathāsa, convention wui lungli hi sāmathāsa. Ningli kachangkhat chāra tālaga kahāngna hi. Yuikashi yangkashi, mili phenlaga kahāng maningmana. Hiwui Bible pam hi important sāya da hāngda khaleipava, aja ithumlila apply sāpai kajida. Chiwuivang ithumli hikathā khamong sungkahai tharan, ithumwui faith li changrākhayang kaji mara, number one li, na kachangkhat Varivarāli leishila kaji akha. Number two li, nawui khongnainaoli leishilu. Mi akhana kaphā kasā chili na makatomda lei, maringphāda lei, maringphārumda lei. Varivarāwui wungram reikasang hi awui vang eina reikasangna. Chiakha maringphāmara jirala, nawui vang einala iwui vang einala reisangda leiakha, ringphārumngi kaji teida. Kakathumali, ithumli, na Varivarāwui grace hi kayākha mathāda phaptādo kaji question chi rāda. Aja nana nganingda khalei, ina nganingda khalei hi, nana sākahai, nana masākharar katongla khuishokhailaga, kali nganingdo? Varivarāwui lumashan khami maningmala, Jishu Khristawui grace maningmala? David awungali Varivarāna hithāda hānga. Khi hāngkhala jiakha, "Now then tell my servant David, this is what the Lord Almighty said. I took you from the pasture and from following the flock to be a ruler over my people Israel. I have been with you wherever you have gone, and I have cut off all your enemies from before you." David, nana aja Nana haklāk kahai dream akha leilala kaphā akha sāra kaji tharan, ina khamong shungkahai vang, na makhananglu, nawui lumashan khami chi maphaningungdo. Na yaohom sākho. Nali ina yaokhom eina awunga sāngasak haikho. Chimang maningla, Varivarana kahāng pava, na khalei khalei pamli ina ngayur chatmilaga nali ngākmishonkho. Nana aja IAS officer masāmana chieina Varivarawui leikashi chi, awui grace shimānkahai maleimakho. Nana doctor, engineer makasā vang eina, na hi kateowa Varivarawui mikyanli onthuihaira chi maleimakho. Na iwui grace chi phap matākhala kajinava. Varivarana awui grace chi ithumli phap tāngasakngai. Nana mikumo akha sāda, mi akha sāda mapung phālāk eina rarsang maman, kathem thangkhameila mataisang maman, shimla panlaga ara azāla mataisang maman, nawui otpamla mathālāk eina otram ngathakhui khangai hi, atam apam chāda maungkashung tharan, marakhali, ya Varivarava ili yangkheihaowa, iwui ngasotnaoli somilaga ili masomimana chang, athumli hithāngasak, ili mahithāngasakmana chang, chi kachuk khamachu chitharan, nana phaningungluishitlu, aja nana masuishila, aja nana kharing ramli hithāda nganingkashap hi, kala matailāk eina Varivarana awui wungram vang ngashitmi kahai samphangserda khalei katonga hi, nana sākakhui maningmana. Nawui mirinli nana ringphāki kaji hi, nana Varivara vang hi sāngai, sāngai da sākakhui chimang chili ringphā masāngasakalu. Kha Varivarana nawui vang khi sāmihaida leikhala kajipa chili chungmeida ringphāki jihaida. Mashunga. Ministry li ithum zanglaga Varivarawui otram khangatha ngathaserki kajina. Otram khangatha hili khare ina otram khangatha apongli kahāng tharan, ithumwui ringphāmeikap kaji mikumo akha sāda Varivarawui mangāli akha chiya, nana Varivarali nawui best service khami ringphāmeikap kaji akha kho. Kha hiwui ringkaphā hila, Varivarana nawui vang khi sāmihaikhala compare sākhaung tharan, Varivarana nawui vang khi sāmikhala kajipa china ringphāmeirannei kajina. Ini khanina Varivarali kayākha mataida ringphāngasak shapra do. Martyn Lloyd-Jones hi 20th century wui phaolāk kahai preacher na. Awui apam leilāka. Ana mi kachungkhali influence sā kajina. Awui ministry hi ana retire sālaga, ana preaching masākharar atam chitharan, awui biography kakapipa hina, ali visit sālaga interview kasā tharan, ana hithāda hāngi ji. The greatest danger is to live on activity. Kala matailāk eina preacher akhawui vangva, preaching masālui kapai atamli nana kathāda feel sākhala chi matailāka shi. Ithumwui activities hina khamatai sālaga, ithumna yongta yongsanglaga, ot akha sālaga chiwui sākakupwui ringkaphā chili chihānlaga zatkhavā kaji dangerous sālāka shimo. Inina ot sālaga Varivarana somida ungkashung chiwui ringkaphāla leira kha marakhaliya, nana ot kasā chi sākuplaga chi sākupwui ringkaphā chiwui alungli Varivara hi khipākhala da Varivarali honor masārar, manganairar, commitment, devotion maleirar kaha sākachi lei jino hila. Laga preacher akhana preaching masālui kaji tharan ringkaphā mangavāluimarala? IAS officer akhana retire sākahai tharan ringphākhavai maram kuphaira jirala? Doctor akhava zingkum thumrā hangmati ot sāhailaga, ara iwui mirinli ringkaphā mangavāluimana, iya masāthura jirala? Vareshi akha sāda nana, ina hithāda sāni chi, i ringphāra, Varivarana maungshungsakthua, i maringphāthura chi, chi mashungla? I Varivarawui grace chi phaptāla? Na Varivarawui grace chi phaptāla? Iniwui mirinli achumang maningmana, ngasāmkahai tharan, sārkahai tharan, ringphāsingki kaji maram akha chiya, Varivarana iwui vang khi sāmido, Jishuna iwui vang khi sāmido chi khamataiya haida. Chieina ana anala khi, Luke chapter 12 chili quote sālaga, Jishu Khristana athum hangshini da apā khani chili pangshap ngarumsangmilaga, cho, pao hāshoklu da kajiho tharan, kazāt athumna raimi chi. Chipilaga samshoklaga, Jishuwui mingli ot kasā, pangshap power singlaga, healing kasāwui o ringkaphā, chipi kasamshokwui o ringkaphā, Jishuli hanunglaga excite sālaga, amei nawui ming singlaga ithumna chang kazāt raimi kajida, chipi kasamshok kajida ungkahāng tharan, Jishuna khi hāngkhala chi khamashunga. Ila thei, chipi chili khan khangashei thāda tākatungla theilāka. Nathum raikhami chiwui ringphā lei, kha ina hāngga. Nawui ringkaphā chi, nana raikhami kasā vang, chipi kasamshok vang, khamatai masālu. Nawui aming chi kharing arairikli, kazingramli kapi kasang vang, ringphālu. Aja nana sāngai masākapai atamla, na ringphāranna. Varivarana khamong akha shungmihaiakha, Davidwui vangva khamong akha somida atang ina kahāng chi. Davidna shim chi sāpamsāni chi araila masārarki shaida. Kha chapter 8, 10 chi pākha rai kachungkha sāvāluishina. Nali Varivarana sākhangai akhali khamong shunghaiakha, nali sāngasakda khalei chili Varivarali maningmaonglākalu. Nana sāda khalei chi awui vang kasāna, ana china phāmei jiakha ei jilu. Nana sākhangai chi mina sāthuihaiakha, thāda ringphārumlu. Laga chukmachuki kajipava, te i khipālākto. Varivarana ali kahāngpava, "I will also give you rest from all your enemies." Hāngtāshumlaga, nali ina ngayurmichingko chimang maningla, nawui yangkashi katongwui einala nali ngasāmkhuingasakko. Aja nana sākhangai makasā, ina sākhangai makasāwui vang eina, iniwui future hili kayākha rāsoira khala chi inina matheirarmako. Varivarana kahāngpava, "I assured you I'll be with you. I'll give you rest. I will bless you," jida. Thākha, awunga akha sālala, pastor akha sālala, nurse akha sālala, engineer akha sālala, scientist akha sālala, ithumna kasā kasā chili, Varivara chili otram khangathana da chukmajalaga, Varivarana hi phāmeiya kaji chiliya, ya chi kashap wuklung hi darkar sālākko. Varivarali khorumlaga zingkum hili zatda leiko. Ini khaniwui khayui mirin hi khokharum hili leiko. Varivarali khokharummabingva Varivarali pamsangko. Varivara chili ngasunlaga, Varivarana hi phāra chili ya chi shapko. Chili kachangkhatwui ringkaphā leiko. Kala ini khanina Varivarali khorumda zatda khalei hiya, iniwui kaphā eina Varivara chili masotmilaga penkhangasak maningmako. Ana sāmiping kahaiwui leikashi chili ngahānkālaga kazatko. Chiwui vang eina iniwui ringkaphā hiya, inina sākhangai sākakhui chili maleiranmako. Kha Jishuna iwui vang khi sāmihaida leito kaji phaningninglaga, rārāda khalei hapta hiwui alung hilila, inina masākhangai chila Varivarana sālu jiakha, awui leishikhami chi phaningunglaga, ningtongda ali kahāng nganāda, ali khorum mamānlaga vāsei. Varivarana sokhami miphu, Varivarana sokhami shimkhur, Varivarana sokhami church ngasāchingranu. Arui ithumna khanao sāda kashok shok ot saikorawui vang wuk makhanangalu. Varivarana yangmira, Varivarana mayonmira, nawui khavāt tongana mira kajipa hi ithum katonga laa sāngarumsina. Number chi 149. Sorry, sorry, sorry. 499. 499 chi ithum sāngarumsei, laga seihā sālaga kachi ngachamngarumrako. Kashok shok ot saikorawui vang wuk makhanangalu. Ana shangzingkida sanglu, Varena yangmira. Varena yangmira, thang kachida, pung kachida, ana yangmichingra. Varena yang Oh, Vareli seihā sāsa. Varivara nali ningshilāka. Davidna yaohompamli pamda leilakha, achina ngarāwui ngachaili ngachanmeikapta leilakha, nana machutkhuimiya. Nana akorli mayangla wuklungli yanglaga, nana ali lumashan khami chi vāshungmilāka. Awunga sāngasakta nawui mangāli ningyāng ungshina otram khangathui lungli, awui ningli kaphā kachungkha phaningkhuida nali masotmingai sālala, awui ning phaninkai kachi nana khamong shungkahai chitharan, ningli nur khangahar chukkakharu maleila, Varivarali leikashi chi kashunglāk eina leishida, Varivarana kaphāna chili phāya, Varivarana khamathān chili mathānlaga, mikumowui vang Varivarana phāmeikapta sāmikahai chi, phāmeikapta khuikashap, aja zimiksho ithumbinglila chukmaja ngasakmiluishitlu. Kaphaning maungkashung, kakahao masamkaphang, ningrin katat kahai, mirin hili kachungkha khalei thāya kha Varivara, nana khipālikha maherhaimana, nana khipālikha mayangkheimana. Aja okathui ram hili ithum pamda leilaga, hi Varivara vang ina sāmingaiya, sākhami chi hithāda sāmingaiya da ithumna propose kasā chitharan, nana khamong masokhami, kala Prohowui vang mangahānkā khami chitharan, ithumwui shitkasang masuitā ngasakmilu. Varivara, na chili ningtongda leikashiwui vangna, sāda khalei vāda khalei katonga hina khamataiya maningmana. Ina sāda khalei ot hina nali ningyāng ungngasaklaga iwui ringkaphā chieina rāki kajila maningmana. Kha opportunity chi nana milaga, nana sāmikahai chi chukmajalaga ningkashi otsak eina ngahānkālaga kahāng nganāda nawui otram khangathana kaji khipālikha mamalai ngasakmilu. Kachikathāna aja kachichāwui mirin hili mashoklaga, thuikahai atamwui shongza hi yangunglaga, ya Varivarala chang, khangateili hithāda somilaga ili masomimana chang, ina kapo chili milaga mamilaga mili mihaowa chang kajiwui ning phaningda leiakha, na kachangkhat Varivarawui lumashan khami chi phaptāka maptākhala kaji chi latluida chukmaja ngasaklu. Thangkhava Varivara nawui ngalemli ithum rāser haora. Nawui ngalemli rāhai thangva, okathui hili khipāna khi sā khipāna masākhui kajipa china akachang maningla, kha nana ithumli leishimi kahai chiwui vang eina, kateonao manglala, nawui kahāng nganālaga nali leishilaga otram ngatha kahai china khamatai ngasā haora. Nana lumashanmisalu, nana leishimisalu. Rārāda khalei hapta hiwui lungli, nali khokharuma mi, shimkhur thāda ithum vāngaiya, nali khokharuma church thāda vāngaiya, hiwui member kachiwui ningpamli, hapta hiwui lungli, Varivarali manur ngahar ngasakmilākalu, nawui kaphaningli mangatak ngasakmilākalu, nawui kaphaning chili pamsanglaga, kashok shok ot saikorawui vang, Varivara chili ningshida masotmilaga pheikar shapkhavai nana khasomilāklu. Ithumwui mirinwui ringphāmeikap kaji chi, ithumwui ngalang kachar, ithumna sāda khalei achievement hili maleingasakla, kha ringphāmeikap kaji chiya, ithumna mangatharar masārarlui kaji fail sākahai atamlila, Varivarana khi sāmihaili to, Jishuna khi sāmihaili to kaji chukmajalaga, chi chuimeikap kaji ringkaphā ngasāka. Nana marāhokhuiranglakha eina tangda, nali pamkasang, nali khokharumwui mirin chi ithum okthuichingka. Nana mayāmiakha khanao Sunday lila, ithum kachivali atam hitharan ngaraichāda na homrālaga, nali khorum ngarumluishitka, nali khokharumwui ringkaphā, katonga khangarumwui ringkaphā chi ithum kachivali peingasakmilu. Chikathā atam chi marāranglakha eina tangdava, khangachei makhalei Jishu Khristawui thāda lumashan khami, Avāva Varivarawui leishi khami, kala Manglā Kathara ngyur khami chi ithum Avāvawui tungli michinglu da, Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen.